Estamos en la entrada del templo. Creo que lo que nos está diciendo es que hay que tener cuidado con las pertenencias. Entonces lo que está diciendo es tengan cuidado con sus pertenencias cuando estén pasando. Pero es durísimo, la mierda está durísima. Este es un templo un poquito más hostil que el otro. El templo ya lo pasamos, ¿no?